Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си цӏэр Аслъэнбэч, Мэрзейхьэ сщыщ лъэпкъкӏэ. Джылахъстэней, Абейкъуажэ, си лъэпкъыр здыщыщыр Къэбэрдейм. Мис иджысту дызыщӏэс унэм, Къэбэрдей-Балъкъэр къэхутакӏуэ институтым дыщӏэсщ. Мыбдеж солажьэ тхыдэмрэ этнологиемрэ адыгэм я тхыдэ, адыгэ я тарихъ, адыгэ этнологием селэжьу мыбы солажьэ. Мы институтыр Фэ зэрыфщӏэщи, Россие, Урысей империер щыкъутэжым щыгъуэ, коммунист идеологие щытехуам худэ, щыгъуэ, щытекӏуам щыгъуэ, революцэ къэхъуа нэужь, коммунистхэр я идеер, я идеологиер, я гупсысэр лъэпкъхэр къадахьэхын щхьэкӏэ, дуней псор къадахьэхын щхьэкӏэ жаӏэт. Пащтыхьыр и зэманым Цӏыху ямыгъэпсэуну, цӏыхубэр, лэжьакӏуэ ямыгъэпсэуну, ар агъуэду щымыту цӏыхубэм ягъэпсэуну, щӏыр къаратыну, сэ сщӏэрэ, ягъэунэну жаӏат. Ар абыкӏэ зыуэ къадахьэха цӏыхухэр. Етӏуанэу лъэпкъ цӏыкӏухэр Урыс империем хэтахэр, Урыс империер ар игъэкӏуэдын ӏуэху зрихуэти, дэ коммунистхэр, дэ лъэпкъ цӏыкӏухэр тхъумэнущ, я бзэр тхъумэнущ, зыдгъэужьынущ, жаӏэри, мис агъуэду хэт къэралыгъуэ нэхъ ин, республикэ жаӏэу, союзнэ жари, мыстым хуэдэу, Грузием хуэдэу, Украинэм хуэдэу, Белоруссием лъэпкъ нэхъ инхэм агъуэдэ къэралыгъуэ ярата республикэ союзнэ. Хэт дэ нэхъ хуэдэу цӏыкӏухэр, Къэрэшей, Балъкъэр, Ингуш, Осетин, адыгэхэр, нэхъ лъэпкъ цӏыкӏухэр Урысей Федерацэм хэтхэр автономнэ республикэ жари дыхагъэхьа. Иджы республикэ къэс мис мыгъуэдэ институт зэгъэпэща. Бзэм, тхыдэм, культурэм елэжьыну, абы нэмыщӏ университет зэӏуаха, театр, лъэпкъ театр бзэ, я бзэкӏэ лажьэу, газет, журнал. Мис агъуэдэ ӏэмэпсымэхэр лъэпкъыр мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ къагупсыса, ауэ Пэжу жытӏын хуейщи, а зэманым езы коммунистхэр я гупсысэкӏэр, я гугъар сыт? Зэман гуэрым лъэпкъ лъэпкъ цӏыкӏухэр езыр-езыру кӏуэдыжу, лъэпкъ псори кӏуэдыжу зы лъэпкъ гуэр къэхъуну советский народ жаӏати, зы бзэ гуэрым урысыбзэм техьэжу, агъуэду къэунэхун хуейуэ ябжти, ауэ абы я гупсысэкӏэр сыт? Залмыгъэ хэмылъу, хуэм-хуэмурэ, мащӏэ-мащӏэурэ абы хуэкӏуэжын хуейуэ агъуэдэ политикэ екӏуэкӏти, мы дызыщӏэс институтри а культурэм елэжьт, адыгэ тхыдэм елэжьт, адыгэбзэм елэжьт, ауэ Къэралыгъуэ нэс хъуатэкъым ар, дэ ди ӏуэхур. Къэралыгъуэ нэс хъуатэкъым, ауэ бзэр мыкӏуэдыжыну, ди тхыдэр тщӏэну, ди культурэ тщӏэну и сэбэп куэд къикӏа мыгъуэдэ институтми, нэгъуэщӏ ӏуэхухэми совет властым ищӏар ди сэбэп къикӏа абы къомым. Ауэ иджы коммунист идеологиер, коммунист системэр къутэжащи, Урысей къэралыр иджыри тэмэму триухуакъым къэралу дэгъуэду зэрыщытыныр, федеративнэ, лъэпкъ зэгурыӏуэныгъэ ди зэхуаку дэлъу, унитарнэ, сэ сщӏэрэ, демократическэ, автократическэ. Ахэр иджыри ящӏэм, зылӏ унафэ щӏэту, хьэмэ зэчэнджэщу унафэ ящӏу. Иджыри Урысейр иджысту зэрыщытыр кӏылъымпӏэкӏэ, конституцэкӏэ демократическэу къэна, федеральнэу къэна, ауэ Ари абы тету щыткъым иджысту. Зыгуэрым йобакъуэ федерализмми, нэгъуэщӏ ӏуэхухэми. Ауэ нобэкӏэ долажьэ, нобэкӏэ институтыр щыӏэщ, тхыдэр долэжь, ди бзэми яужь дитщ тхъумэну мы ӏэмэпсымэхэр къэдгъэсэбэпу. Хэкум ис адыгэхэр, Кавказым ис адыгэхэр. Институтым зэпымычу дэ ди лэжьыгъэр аращ, ди тхыдэм теухуауэ, ди культурэм теухуауэ дэ дыкъэхутакӏуэ институт дэ къэтхутура. Проблемэ къыдощтэри ди тхыдэм, зы проблемэ гуэр зыпкърыхауэ долэжь. Архивхэм, ӏуэрыуатэм, ятхахэм, псори щыӏэр а темэм теухуауэ, проблемэм теухуауэ къыдогъуэтри, Зыпкърыхауэ дотхри, мы тхылъхэр цӏыхубэ псоми нэмысыфми. а тхыдэм елэжьхьэ, тхыдэ зыфӏэгъэщӏэгъуэн ӏэрыдгъэхьэн иужь дитщ. Мис псалъэм папщӏэ мо илъэситӏ ипэкӏэ Нало Женя жари дигъэджакӏуэ, дэ дигъэджа дунейм ехыжа мы цӏыхубзым илъэс минрэ щибгъурэ блыщӏ гъэм мы тхылъ хьэзыру щылъу къыдигъэкӏын хуейуэ а совет зэманым мыбы итхыр псори къэралыр хуейтэкъым, идэтэкъым. Тӏэкӏу зы мыстыр гуэр игъувти, абы уфӏэкӏ мыхъуу. Абы тӏэкӏу фӏэкӏати, къыдагъэкӏатэкъым абы и тхылъыр. Ауэ дунейм ехыжа нэужь, илъэс щэщӏ блэкӏри, Къэбэрдейр епщӏыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм, жиӏэри тхылъ игъэхьэзырауэ, щылъауэ, зэи къыдимыгъэкӏауэ дэ къыдгъэкӏыжа. Мыр зытеухуар Къэбэрдейр къэралыгъуэу зэрыщытар. Лъэпкъ мыхъуу, къэралыгъуэу зэрыщытар. Къэбэрдей пщыхэр мыбы ис кавказ лъэпкъхэр ягъэдаӏуэу, Туркми Урысейми къэралым хуэдэу зэпсалъэу. Дэ дощӏэ, Урысейр Кавказыр къизэун ипэкӏэ Къэбэрдейр куэдрэ дызыгурыӏуа, дызыгуэувауи, дызэзэуауи къэхъуа, зэгъусэуи дызэныбжьэгъуа иджи дызэзэуа ӏэджи диӏа дэ. Иджи Къэбэрдейр и ӏэмыщӏэ, Къэбэрдейм епсэлъэну и ӏэмыщӏэ foreign жаӏэрэ, Министерство иностранных дел жаӏэ урысыбзэкӏэ, инджылыбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэр абы? Ministry of Foreign Affairs. Minister Foreign Office жаӏэ. Урыс пащтыхьым Казанский приказ жаӏэри, щӏыпӏэ, къэрал щӏыпӏэ щыӏащ. Хамэ къэралхэм, хамэ щӏыпӏэхэм, урысхэм хэмыхьэр, Урысей къэралым хэмыхьэр абы епсэлъэну. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм Урыс-Кавказ зауэр щӏидзэн ипэкӏэ Къэбэрдей ӏуэхур мис а хамэ къэралым зыпыщӏэныгъэ ӏуэхумкӏэ абыкӏэ екӏуэкӏыу щыта псори ӏуэхур. Абы къегъэлъагъуэ Къэбэрдейр къэрал щхьэхуиту зэрыщытар. Ауэ епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм пащтыхь Екатеринэ цӏыхубз и зэманым дей щӏэдзауэ дэ ди зэхущытыкӏэр зихъуэжа. Абы щыгъуэ унафэ къащта Кавказыр яубыдыну, хагъэхьэпэну Урысейми, Мис абдей япэ дыдэу Урыс-Кавказ зауэм хыхьар Къэбэрдейра, иужькӏэ адрей кавказ лъэпкъхэри абыи иужь ихьа, ауэ япэ дыдэу Къэбэрдейра Кавказ зауэм хыхьари илъэс тхущӏкӏэ езэуа, минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм щӏэдзауэ Мэздэгу быдапӏэ и щӏыпӏэм дей урысхьэр щагъэувам, и Кавказ зауэ иухыху минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм Адрей адыгэхэм я гъусэу хэкум щикӏам щыгъуэ Къэбэрдейм псоми хэта, ауэ къэралыгъуэр щхьэхуитыныгъэ щыфӏэкӏуэдар Ермолов и зэманым, минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм. Мы Къэбэрдейм Ермолов щыкъихьам щыгъуэ, быдапӏэхэр щигъувам щыгъуэ, адыгэ хасэхэр щымыӏыжу, урыс тетым и унафэм щӏэту, мис абы щыгъуэ къэралыгъуэр фӏэкӏуэдри, абы щыгъуэ Къэбэрдейм мин тхущӏ къэнэжауэра цӏыхуу. Мин щищ хъути, мин тхущӏ къэнэжам ящыщ мин тӏощӏрэ тхурэ и ныкъуэм Хьэжрэтым ӏэпхъуэри, иджыри илъэс тӏощӏкӏэ абы щызэуа адрей адыгэхэм я гъусэу. Урыс империем. Абы текӏуэныгъэ урысхэм щагъуэтым де я гъусэу хэкум икӏыжа, къэнэжар и ӏыхьэ пщанэ Къэбэрдейм. Ауэ агъуэду Алыхь ӏэмыркӏэ ди хэкум дыкъинэжащи, нэхъ дыкъызэтенащи, Къэбэрдейр иджысту нэхъ хэкум исхэм нэхъыбэ дыдэ дохъу. Мы тхылъым нэмыщӏ, мы Нало Женя и гъащӏэм Къэбэрдей пщыхэм куэд я тхыдэм елэжьа, мыгъуэдэ генеалогие жыхуаӏэ лъэныкъуэмкӏэ, пщы къудамэ жыхуаӏэм, Къэбэрдей пщыхэм псори къызытехъукӏа Инал, пщы Инал теухуауэ, абы къытехъукӏа къудамэхэ, пщы къудамэ, Хьэтӏэкъущокъуэхэ, Мисостэ, Мисостхэ, Къейтыкъуэхэ жыпӏэмэ. Инал деж щӏэдзауэ епщыкӏуплӏанэ лӏэщӏыгъуэм, Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм щӏондэ а къудамэхэр псори къигъэлъагъуэу, я пщыхьэ я зэхущытыкӏэ, хэт-хэт и благъэ, генеалогие картэхэр ищӏауэ, мы тхылъым дэгъуэу, мы тхыдэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ къэбэрдей пщы зэныкъуэкъухэр къыбгурыӏуэну, мис мыр хэт и щхьэгъусэу щыта, хэт и благъэу щыта, хэт къумыкъу. пщыхьэр и благъэу щыта, Дагестанхьэ, хэт нэгъуейхьэ и благъэу щыта, хэт грузинхэм япхъухьэ ярытауэ, къэрал зехьэкӏыу Къэбэрдейм, Кавказым и кум исати, псоми зэпӏэщӏэныгъэ иӏати, мис ар я зэхущытыкӏэ, тхьэ зэбия, тхьэ зэныкъуэкъуа, тхьэ зым урысым и телъхьэу щыта, хэт тхьэ нэгъуэщӏым Крым хъаным и телъхьэу щыта. Ар псори къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ генеалогиер къэбгъэсэбэпын хуейщи, а лэжьыгъэшхуэ игъэкӏуэкӏри, мыбы псори къэбэрдей пщыхьэм Инал дей щӏэдзауэ епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм нэс къигъуэтри, а схемэм хигъува. Ари лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа, ари и жагъуэ зэрыхъунщи, псоуэ совет зэманым къыдэмыкӏауэ дэ къыдэдгъэкӏыжа, мис иджысту. Мис апхуэдэ тхылъ куэд ди институтым къыдигъэкӏа щэ бжыгъэ мэхъу ахэр. Ауэ а совет зэманым а тхылъхэр мин бжыгъэкӏэ къыдагъэкӏт. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, минитӏ, минищ, минитху къыдэдгъэкӏ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэхэр. Ар цӏыхум ӏэрыхьэт, цӏыхубэм ӏэрыхьэти, дэтхэнэ унагъуэм я тхылъхэр илът, еджэт. Иджысту къэралым и ӏуэхур экономикэ ӏуэхукӏэ зэӏыхьащи, къэралыр агъуэду дэӏэпыкъуфым, иджы къритыфым агъуэдэ мылъку, мин бжыгъэкӏэ тхылъ къыдэдгъэкӏыну, цӏыхум ӏэрыдгъэхьэну. Ауэ мащӏэми, мин щитӏми, мин щищми а тхылъхэр къыдыдогъэкӏ, library, библиотекэхэм щыдолъхьэ, сщӏэрэ интернетым идолъхьэ. Ауэ мыр цӏыхубэм ӏэрыхьэн щхьэкӏэ нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэ дыхуей. Иджысту къекӏуэкӏхэр. Интернет, электроннэ библиотекэхэр, сыт абы мылъку тегъэкӏуэдэн хуей. Дэ ди къалэныр къэтхутэнура тхыдэр, глобальну, щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ, ауэ population, цӏыхубэм хыхьэнур, цӏыхубэм ӏэрыгъэхьэнур, ар уже нэгъуэщӏ цӏыху зэрахуэн хуей а цӏыхур, а ӏуэхур. Дэ псоми абыкӏэ дыпэлъэщынукъым. Ауэ мыбы зы ныкъусаныгъэ хэлъ дэ ди лэжьыгъэм. Дэ дызэрытхэр урысыбзэ. Ара. Къапщтэмэ, ар адыгэбзэкӏэ тхын хуейт. Ауэ ди адыгэбзэр, ди статусыр къэралыбзэ жаӏэ щхьэкӏэ абы нэсым. Мис ӏуэхущӏапӏэхэр адыгэбзэкӏэ зетхьэу щытамэ ӏуэхухэр псори, ӏуэхущӏапӏэхэр, кӏылъымпӏэ зехьэн къэрал ӏуэху, атӏанэ мы мы щӏэныгъэ институтхэм, университетхэм мы тхыдэ ӏуэхур адыгэбзэкӏэ зетхьэу щытамэ, а нэхъ лъэщ хъунут ди дейкӏэ. Ауэ ар совет зэманым дей щӏэдзауэ ди адыгэбзэр абы дынагъэсаӏым. Увыпӏэ гуэр хуэгъэкӏуа адыгэбзэр мыкӏуэдын щхьэкӏэ, мыкӏуэдыпэн щхьэкӏэ. Ар кӏуэдыпэмэ, ар урыс къэралым дейкӏи щапхъэфӏым. Дуней псом зигъэпагуу жеӏэ, мис дэ лъэпкъ цӏыкӏухэр дымыгъэкӏуэду иджыри къэс къэдгъэса, жаӏэри. Иджыри мыкӏуэдын щхьэкӏэ лэжьыгъэ гуэр йокӏуэкӏ, ауэ зыужьын, зыужьын щхьэкӏэ а къэувыӏа ӏуэхумкӏэ, а къэувыӏа зехьэкӏэмкӏэ адыгэбзэр зиужьынукъым. Адыгэбзэр щӏэныгъэ бзэ, щӏэныгъэбзэу щытын хуей, тхыдэми, математики, физики, сыт хуэдэ щӏэныгъэми. Ар лажьэмэ, абы щыгъуэ бзэр зиужьыну, ауэ абы щыгъуэ къэралыгъуэ нэс диӏэн хуей, агъуэдэ дэ диӏэ. Институтыр къыдегъэкӏ адыгэбзэкӏэ, фольклорым теухуауэ, езы бзэм теухуауэ адыгэбзэм, псалъалъэхэр, адыгэ бзэм и хабзэм, фразеологие, фольклор жыхуаӏэр, хабзэхэр. Адыгэбзэкӏэ куэд къыдегъэкӏ институтым, тхыд щӏэныгъэхэр. Адыгэбзэ зэман щыӏа Хрущев къытеувэн ипэкӏэ минрэ щибгъурэ хыщӏ гъэм школхэм, адыгэ къуажэхэм еплӏанэ класс нэс псори адыгэбзэкӏэ ягъасэт. Физики, математики, тарихъи, псори, псори. Алгебрэри, псори адыгэбзэкӏэ ягъасэт, атӏанэ урысыбзэм хуэмурэ техьэт. Хрущев зэманым Коммунизмым пщэдей къэкӏуэ тщӏынущ, жиӏа, илъэсипщӏ дэкӏмэ коммунизм тщӏынущи, псэукӏэкӏи, бзэкӏи, сыткӏи псори зы дыхъужын хуей, жиӏэри Хрущев зэманым адыгэбзэм программэм хахри, къагъэна сыхьэтитӏ-щы тхьэмахуэм ярагъаджэу. Атӏанэ театр къагъэна, адыгэ театр. Иджы мылӏэу, иджы яхъумэ хуэдэу, ауэ зимыужьу агъуэдэу къэна абы лъандэрэ адыгэбзэр. Иджы ар лэжьыгъэшхуэ. Псалъэм папщӏэ, сэ а зэманым сыхэубыду, сэр дыдэ къапщтэмэ, абы агъуэдэ школ седжамэ, сэ фӏыуэ сщӏэнут адыгэбзэ, адыгэбзэкӏи сытхэну, сытхэфынут, иджи седжэфынут, адыгэбзэкӏи зыгуэр стхыфынут си лэжьыгъэр. Ауэ сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, нэгъуэщӏ лӏэщӏыгъуэ гуэр сыхиубыда, къалэм дыкъэхъуауэ, адыгэбзэр дахэ-дахэу дамыгъэджауэ, тхьэмахуэм зэ-тӏэу фӏэкӏ драмыгъаджэу, тхэкӏэ, еджэкӏэ тэмэму дамыгъэсауэ, къалэм дыкъэхъуауэ, бзэр тэмэму дымыщӏэу. Ауэ мес щапхъэу жысӏэн Къардэн дэ дигъэджауэ, Чэлимэт. Ар а лӏэщӏыгъуэм хиубыда адыгэбзэкӏэ егъэса, егъэсауэ, мис мыгъуэдэ лэжьыгъэшхуэ адыгэбзэкӏэ итха, адыгэ пщы къудамэ жиӏэу, къэбэрдей пщыхэм теухуауэ адыгэбзэкӏэ итхыфа. Мис иджы адыгэбзэр дэ ди къалэну собж тхыбзэу. Тарихъ дытепсэлъыхьынуми, ди проблемэ дытепсэлъыхьынуми, телевидение диӏэн хуей, школ сабийхэр дгъасэу, мес, мес Израилым зэрыщыту, Кфар-Камэ сэ сщӏэрэ, мис къэралым къыдэмыпыкъуми, къыдэпыкъуну хуэмейми, дэ дылъэпкъщ Турциеми, Сириеми, Иорданиеми цӏыхухэр зэгухьэмэ, Къэралыр и пщэ щар щыдимылъхьэкӏэ, дэ езыр ди пщэ дэлъхьэжауэ мы бзэм дэ езыр дегупсысын хуей зэрытхъумэжыныр, ди щӏалэгъуалэм зэрыӏутлъхьэнур. Ермэлым ещхьу, ермэлыхэр адыгэм ещхьу диаспорэ куэду яӏэщ, дэнэ щымыпсэуми, щӏыпӏэ гуэр ихуамэ, япэщӏыкӏэ чылисэ ящӏ, етӏуанэу ермэлы школ ящӏ, я бынхэр ермэлыбзэ ягъащӏэ. Абы щхьэкӏэ зыми къыдэӏэпыкъум, езы ермэлыхэр я мылъкукӏэ, я ахъшэкӏэ зэхадзэри, ар занщӏэу ящӏ. Дэри адыгэхэр а гупсысэм дыхуэмыкӏуэмэ, зыми дыщымыгугъыу, зы къэрал, зы пащтыхь, зы системэ дыщымыгугъыу, ди щхьэ дыщыгугъужу ар дымыщӏэмэ, ди бзэри кӏуэдыжыну шынагъуэ щыӏэщ, дэри дыхэпсыхьыну щыӏэщ, диаспорэми хэкуми. Хэкум тӏэкӏу кӏасэу, Диаспорэ псынщӏэ ӏейуэ кӏуэдыжынкӏи хъунущ. Ди бзэри, ди хабзэри иджысту щӏэдзауэ, дызыхыхьауэ абы дегупсысын хуей. Дызэрыкъелынур, ди бзэр, ди тхыдэр, ди культурэр зэрыкъедгъэлынур, мы лӏэщӏыгъуэм лъэпкъыу дызэрыкъэнэнур. Тэмэм дыдэу, дахэ дыдэу жыпӏэжащ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Ӏейуэ ди гуапэ хъуащ зэрызэхуэзар нобэ. Адыгэ ТВ шоу къыбгъэдэкӏыу тхьэразэ къыпхуэхъу жыдоӏэ.